Lo ta importante pa gobièrnu sigui ta kreativo i anos tambe di frakshon di por Staten tambe lo bin ku alternativanan. Na momento ku ta bai trata e lei aki nos lo amplia mas riba alternativanan ku nos ta bezig ta buskando, nos ta sondeando huntu ku nos konseheronan, nos profeshonalnan ku tambe ta yuda nos duna nos konseho ariba e materia aki, alternativanan ku sigur sigur pueblo no lo haña mas la. E risiko ta ku di bèrdat gobièrnu tambe a traha duru ariba baha koriente. Mi mes persona ta un di nan ku a presentá e moshon na 2018 pidiendo gobièrnu pa baha e preis di koriente pa asina por aliviá e sako di nos siudadanonan. Pero di otro forma ku nos bai bin awor aki ku e divisi provisi aki preisnan pa e produktonan ta bai bira mas karo i konosiendo e komersiantenan mi por bisa djawor aki kaba nan ta bai hinke den e preis di nan produkto i e personanan ku ta bai sintié di mas duru ta nos siudadanonan. Nos siudadanonan no tin mas espasio pa entregá mas fo'i nan sako. Mi no ta kere ku e ta eerlijk ku nos siudadanonan mester bai sufri pa via ku tabata tin mal gobernashon anterior òf mihó bisá tabata tin gastamentu di plaka na gran eskala ku a kousa debenan astronómiko pa nos pais i mi no ta kere ku ta nos pueblo tin ku bai sufri bou di esaki. P'esei atrobe mi ta bolbe ripití ku frakshon di por ta pidi gobièrnu pa bai revisá esaki bèk atrobe, sea kreativo i wak si nos por bini bèk ku otro alternativanan pa duna e pueblo e trankilidat.